Nindot kaya tanaw no, ngay nga ni sila kapaspasa mukaon. So what's up mga bay? Atong gamarong adlaw no kay Mosoroy tas area sa atong manok nga pangsabong. Kunya no sa nakita ninyo excited na jud kayo sila tuwaan. Kita ra gigihuwat ani ba. Isip usa ka namuhi og manok pangsabong no. Nindot na jud kayo nis atong mga mata. Tawan lang ninyo unsa ka nindot og ingani kadaghan na imong binuhi. Puro healthy. Og sa mga nangutanas edad ani no, naani sila 4 months old and 20 days. No, di lang gyud ta katuo nga nakabuhi tayong ani. Kay sa una, igo ra ta mo tan-aw ani sa uban pero karon kita nay nakabuhi og ingani kadaghan. Pero clarification ra ha, di gyud ni ato gipabuhi ra ta ani. Unya no, dako gud ta pasalamat no bisag first time na to mubuhi og ingani kadaghan na gisaligan gihapon ta. Unya no, kaloyas Ginoo gigaydan gud ta ni Jah nga moabot ni aning panahon na. Unya no, dako pud ta pasalamat ani nga batch nga mga manuka kay daghan gyud tang nakuhag experience diha nila. Bisag dili ni ato no, dako jud kog pasalamat kay gisaligan ta. Kay dili gyud kabayra no ang atong knowledge nga nakuha og experience ani nga batch. Og sa nakita ninyo no, mao ni atong caretaker. Siya gud tigbahog ani atong mga alaga dire. Sa puni si Jas rason no nganong napadako ni sila natog healthy. Nya no sa mga nangutana diha, for sale ni namo tanan. Kung kinsa toy gusto mo avail, i-PM lang ko mismo sa page kay magsabotas presyo. So maura lang sa to sa karon. Happy farming.